Mass Lwennas Mexbus, deg win i ixeddmen deg uḥric akka, inspection des bâtiments, d aḥric i yesɛan azal meqqren, acku wigad i yettaɣen akka axxamen iqdimen neɣ imaynuten. Ay adra rreḥba-gini, d tin i d-iwin azal uxeddim i txeddmeḍ ass-agi. C'est sûr, nekkni, rreḥbat anda i llan akkit, anda tella la communauté, aql-aɣ dinna, neḥḍer dinna, bac déjà, wakken ad ɣ-ẓren wid ur ɣ-ssinen ara, wid i ɣ-issnen diɣen ad ten-nemlil, wid imi xedmen déjà les inspections ttemliliten dagi. Wid ur ɣ-issinen ara ɣ-issinen, i wakken win yebɣan ad yaɣ, avant ad yaɣ, ad d-yessiwel, ad s-nexdem une inspection. Donc, c'est ça l'objectif. Ouais. D acu d tiɣri-inek daɣen i yilemẓiyen i yebɣan ad ixedmen axeddim amedya uxeddim i txeddmeḍ ass-a? Wid yebɣan ad xedmen ixeddim akka am nekki, d'abord dagi ilaq-asen une formation, parce que surtout wid, nekkni wid i d-yettasen si tmurt, le système constructif-nneɣ di tmurt d abiṭun, d weẓru, d wuzzal, dagi beaucoup plus d asɣar. C'est, donc, généralement, il faut faire une formation dagini, une petite formation, ça demande pas une grande formation, surtout am nekkini qui a déjà un background d'architecture. J'étais technicien supérieur en architecture di tmurt, donc j'avais des connaissances donc dans le domaine du bâtiment. Puis ça m'a demandé une petite formation qui m'a permis d'intégrer une association des inspecteurs en bâtiment du Québec. Après, aql-i xeddmeɣ inspecteur depuis 6 ans tura. Tanemmirt meqqren, afud igerrzen. Ṣaḥit, merci. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.